njenya ajete gustukira abantu bagumyoka kuru nyumba bagukura nga babwatite emetu gastuka sana nigo yanyata omwana oyo antigamire tibakangaika ng'asa ari gotaka kumanya ng'ayo incho yone bori nawe yanyorete ng'aya omwana one nabaitire akoreire aitire kinyama aitire asatire omobere timaeti gikiango tumeka kero timanyeti omwana akoreire amang'ana gitamakongo ya obosoku nyomba nereye so omwana abete gagotoka unfortunately muchiona go mungiro sike buli ke kumsa dingso to kungusa tindi kumsa no ga wira niri muchi wira niri bono mwana no atogete nyomba yume ekero twamo begete mesa igoro mwana ori twanyoete ng'a iga mutu iga butoire endaga agabachoire iga samba sambiro mubira samba sambire ga goika yobona kure condition naro cyo mwana ori ari umuntu ori gaite to mwana ori encherembe sana kiunyama. Karibu sana asamalita ngakyo kuruko samalita nguruko mbagukala William pole sana se agosiriliwa ku mwana ubu asante sana asa bategereri baito maybe nabugo twerese story ngakiarenge wikira omwana ugocha ogosira omwana ugokalenga sumuchiwiga erigocha ocha ndenyirorera marieta nguruko mbagukala William omwana oyo osirete omwana one ari omwana nyaruka mwana oyo ari oyo gatatu ase family omwana omonene niga omomura akorokwa Isaac Kara oyo kumubwati niga akorokwa Joseph Kara alafu oyo osirete naro okobwati oyigo ari oyo gatatu mwana oyo Joy n'omwana bo wanjete gochiesa n'abana bande n'omwana wanjete kwabana ng'inakoro nanjete konya kumutomatoma taberende omwana oyo gosira kwaye mwana oni gachete ng'inakoro mata nyomba nere oborabu agacha bakaba nere bakanya gochiesa nere konya kumutoma are gachinsa chia amagoroba bakarie endagera bariete nere nyomba gomateyaya abangotira nde gochiminto mateyaya mami nagenda gochimatega gochinyeni taracha akeiga omwana omwabo ogorokwa Joseph akachikoria gocha isika akarora ng'ina kagotira okomotei mama oria otire na echinyeni otire gochirogoro nari rende ng'ina kora moteti ng'a yaya kari bono bwango moikere ng'ina kagotira tarochi ose naroche omwana oyo korwa maega era amaete omwana gete nyomba are igo enyomba ere gatia nere ng'ina kora omwana neyago ng'ayere yane mpara eria arenge korwa rugo okay none eye nere omong'ina achagirete korwa iyere gatia abu yane yare ng'agenda para ng'inche ngata omogoti nkabona omoibori nkamobeka bono keratira agaiki chinyeni chiri nyomba kabeka emesa igoro inche nyachete gotuchinsiaga ase gete gochimata kiara nyabwate esukuru yankana masimba nche kobwateria omwana birth certificate ikera obotuko obo ngachi gotuchinsiaga erinde mambira ndaboke mapema nkore ki ng'ende oyo ng'ina keratira agabeka chinyeni emesa igoro agasoka goika para aria ogonte yaya kwaretete amachani ng'amate ndeteti onye kore na ebese nabo okogenda ogore era akagenda kumbe omwana oyo nari omwana oyo asogete ng'ina tamorochi eria asokora omwang'ina koro omwang'ina koro konya barageire barageire mwana bono oteire baba inche omaete ngorara mwabo ewiki na inche ere konya arare ewiki bono ntomaeti ng'a amatuko aya abarete ewiki ng'aki arenge aya bono inche kingotira ngata chinsiaga ngabeka nsa ngatira gochirogoro omwana oyo nanchete kera akondora akominyoka naba nyomba agondangeria nonye kagisieri iga mbori ng'ina omwana Joy nare nyomba ayaya Joy yare mwang'ina koro tarari tu mwang'ina koro nwarenge
ngataka gutirumbo kanje kurangiri umong'ina jo inwale yaro bono metena kanje ondora mayako kindi jonsi naba yakori bakandore bono jenge mwana kali igokera litkonkomera na kwarenga no kire take mna kwanda ngoboka umwana akoboko mboli tata meamuka amade yani meamuka go vizuri nanda kwa samba nanje to ukwane Kiswahili matebie antaito ko ganye jawi mate hadi ngende ngojano karaki ngojande ko mwana kwa kikisa renge na kinyabuka na kinyagenda no musini sana 5 years nuwo mwana nga ababwate ubwa mategete nenje sana kutaka kunduandira ngaki kosoka na kingoja no karonya tige gerende wenjike to ntwarati noye gitabo tukono ndagira rost kutima itingi kiaringe gansinya just nya lieti na lia karange turi okangati go kimanga tukarara nonye kinda irega mubero na turi buya nguna ni bintu bikondo kiwana mubero no bai ngatiga bugagima biye on Monday nangina nabo getu mapema elinda aligania abana ngugura bali nge school nche ngaboka ngasukulikera ng'ombe komatecha yokoro stingicha kunyikanye kiagera sengo chia paka ngende mapema gwetera sichigali ni inyange yangu tumika with masimba kera chibesa nawo nyabwate byeyo ndibono ngamotebya rosi banga abana ebitabu byo komboli boni gati kunyara gutware kera chibesa ndo chembwate na chiranda chindeme tigangenda kagenda iko kinya igire masimba round saa 3 hivi akanga geresi ngano maete litwango boli umwana kwa boli ti kadi umwana narire mate mwana wetagale tiki mwana wetara irio wajire bakonga yajiro nyatuma abana banda batunde ajuguya mabere akore kwenu bajuguya mabere ale turumungi na baroshi chaja roshi chanya ngamatebi umwana boli bakachise cyataracha no enda bage sukuru uri boti ngi umwana kubura no ore iri bwijirani tangataro ganiti nilibono mama bogenda mwangina koro mata anyara tayo ine mambia okay uko nahera kama ko ngakiresi anga matikora rigaligia ororango ata bakajize saa 3 mwana aya nyakora riskolinde tanya kurara isiko kurara mwangina koro andika tebiranga mwa babangoji ndo nyara kumutanga abara tigino ne ndagira tali iworo ndo amate freedom yogo cha mwangina koro considering ngachimbe chinchiri yale ichirangi no alimbe tabginda alia one gintu kulia ndeti ikiro mutu ana no gindo bisi ayi bande ani ye patsa tugedi mutu tulibuye kanya communication igachaka wo simi ngaki yaya kamate ya to sireki genda baka school uri boti school ando bomugambi ando no police awajeta kalike statement ngabora babisa no nyakunganya yale mereli mugaka to gokorere mwana ngo tokari tukaba burende kranga kolerwa chabere isa 11:30 ali twakoreta kachake sabali ana gocha manye gitega ngumuboli ngaki aya sigal no balenge ga bakore utafiti yabo iga ndondoro jikende ono ngaki utakiro chikurike statement garuga iga ngagenda litongerie chumaine kweresa abasigali matutara ndabu tuje tumugambi tukamwa tumwereze rende ngaki umwana we ngana ntenga genda cha umugambe mongi bicha yo mwana kara twaro tukaka polisi rioka kara twaro polisi twagamba banyangira abasigali twaro twacha ono gitorega tunya kwa kajisabu ngitoko kora ngaitoko gatera isirimbi toko bugia kara sukasi ni ngwa garwesi nyino kuruno muga kayore ondeka dige bigi omnyaka bakasagoro kwa sise sine sise kaloje skimuma mwana otogiro gumubuli mugambi mwana uyiboli mwakwana nero gatiye marieta nere dya nyakumbuli amaswali amangi go gwete nokode asinge nje uchungu ya kwate yo mwana amate ngisimale ngelige bigi reta abareki tubango ikuru ega tuminyoka
Esa ukoroga iga na tambi nyansiongo nande kuchimesa makenene si what Nabdo metu kanga sigisi twategere dia sinini twataite sabrokese ni sato ni pikipiki okay kuri umwana tukadaga yo mwana orenga no mwana mumure myaka 10 akinya banyana banyolse yo ntoko kora bagambya batate yaya mwana gajimurigise ino murige bisima murigi chicho ime murigi chinyomba chitamenyi murigi kirasi mwana yise inale tugacha kera tuacha twakora genda ino mwana agaswa gukura akariye sirimbi akabugi nariye kenyoro gya sogete banya kenyoro kirania badai tigeji gete bon tubachaka bono ko osakanya chibando batoke ma kaligari gichichae chiga mwana no nyora gende kya mwa gete karuta nyabwate condition inde muntu nabakulinga nabwate condition inde mwana alenga bya kabisa okay tawa tatisende yonsi alitoligeti tukarigito boncho kana na kuchaji bando imito ikase nyompe kale mato moelio abona sichi bando ichiro chokora nga abokuliri baka mwino kende nke nalio tuchage kama toira na sichi nyomba bono tuma etinga inyombe ingonyi igori tubaka bono ndina mana kiye igori twaro njenya ajite kustukira abantu bagumyoka kuru nyomba bagukura nga babwate temetu gastuka sana anaja kunya alenge gezima ke mata ini denga itensem kingo minyoka ujinyomba na toji nyombe itubu atikende ere oligo temenyire ngo ikororo kumuri kaiga no ya muri geteiga mwana ya asianye tobosio ngo ya nya to mwana oyo andiga minute bakanga ikanga sari gutaka kumanya ngayo incho yone bori nawe anyolete ngaya mwana one nabaitire akoreire aitire kinyama aitire asadiro mubera timati kiango tumeka kero kanti timanyeti mwana akoreira mangana gitama kongu yogosoku ende watu abetabu tukababu ndo mugambi ndagake si kero mugambi ajicha serikali karange gwaje ko yo mwana nyombe igane yango nyombe yere eye mu murogro kumukayo tamenyetyo menyete isko cyose muranga tamenyetyo anga ide kuruka no mukaya kanga nena achite kubaligeli eli kurubuno mwana asirete paka goikali tukeli yako toka matukalinga tiragatia litukeli alingelia Sunday wa matukulia ga tutebe Sunday magoroba saa 1 bacha kutoka Jumanne sinsa gaja saa 11 hivi na nusu naelekea naelekea saa 12 nyomba gaiga mwana oiga karo kwa murigereria condition kia gwate me na gwate chiarama na jabwate jange chinyinge chugo ijana bake chinde okulirwa kuminga ekininki ingiti ngi yani alenge chiarama gete chikoro kinga mfano wingiti ko ndombire bako ero chitatu si what yani design ngabune chiarama chitarete chitike gatarega iga alire kuligira ri mutwa koranga nabetiraga ngento kamoyo ninki bigotia na itira sobwingi no mwana yone nabaye akweta makwiri gete yoboruru kuchungu gete nene no nyurange dina barangiriti abaibuli ku montaka bora komakoni wa pole sana bono ngigiachi giakorekana kuruga iga eli wono mubiri mwa nyotre mwana bunare ngibona kuruga ngigiachi giakorekana bono gitwanya to mubiri irende mate kere gento giatokire baka suspect ye eli unganingu lakini ndo kira kurete suspect ye yuto bantu akagerete nande gatoka ngamwana ino ale ase nyombe yabo abato tango mumuru yaro kolete kibiki kiagera so ba wonde to yu trimbo ka bugochi nyombe chu
Iyo. Mucho yo igo muntu tayo. Muntu tayo ro nyumba yera sigite chibando ime. Lakini ero mwenye na samenyete ni nyumba chide sa. Muligere lina moko ro nyumba sa bira. Suspect. Era meti nyumba ya murumu abeta kwa nyumba. Ya murumu abo sirete. Eli wana abantu bagukura bagochera namo suspect enero. Eya lenge samoya. Litokoliyo muntu. Tukani tokoliyo mwana litukelia. Alengero gora abanya kulisi chomba. Yona namatuka igo mwana apurete no ara. Era kunya koroteti ya ando kubolinga. Mwana iyo toki. Kamanyite ngikere. Yeah. Akima tu mumuro bona wimo suspect. Mumuro samalita yako kusakali. Sakali yetandira sakali ya yusa. Elitalinda gwero kali ubusani yako ku lastas. Musaniale. Ebona ero kwero kanga rasta. Ikiara binda bitu mudu. Obiriye no nae. Ibirundo birago konye. Nyegeri kana bora. Abogotama. Yebona. Imbo kia chimbo chia nga kichire bona uno. Chimbo chia no muntu oro musali. Okolire bituko bire binge. Obwatwa bekume anduruso. No muntu okolire bisange binge, okolire bisange binge. Yebona. Ando muntu kunyonya sole, marungu nywale, noloche muntu kunya sole bintara kore. Gama tukae gamo kuligi umwana umumeranite nere. Yani a distance. Ono tinda maya tingo sa ko tinga nae. A distance. Ande ngol lakini ere bweka. Abakoro muntu le wasiwasi. Iki kuru yo kya bugite ga ri aro yanto asuri chibandro goragwa akasibe ngomba kare. Agatam. Abana njimba de mete kuimuka kumuligia. Lakini rende abade mete kwe baja. Akare. Mujiyo bono bwata abantu bande. Aba murambaro abandi basirire. Mujiyo bwate balinga bamura 8. Uwono yo gatano kodreki usirire. Batatu mbaro. Wono yoronga nere wono manene na ari na acha. Abwasa isinye so mwana yiteretu. Na acha arendete na chito semagaro sombono mambiga gakonya sali gasi. Wana kurogwe kero asibe ngamba tama ngakigia chiki. Ora kiratama. Ilibano mubero urusiri gunyomba. Utamiro mubero tararuswa. Okay. Uchire. Ono mubero gitoka nyeterende serikali yakore gasi yabo. Erenga twagire mbaro jire. Yes. Ngate bono raia nera ngiye gukora. No kuri unyo kwa unyo. Baranga yumuntu yakorete. Ya berete. Iyo. Na ba mutemete kuri yagata. Agata. Itukoli kubwatia. Raia no rusiku hapo mwana no rusiku wandu arusitia akairwa ngendo. Tukanyoira bakengendu iyero ichuni. Tukagacho mwana. Tukairana. Kara toirana lento abikiro mwana aguti gatoirana rende wono twana gitoja akimirobeli omwana. Lakini rende kinyoronki igweto ubororo yara tusikie nyomba umade. Ono kitokire teiga tukaunga asinara kuru kugochi bosobe tiria mandere mumukagiru yokoreki orokandiro nando bwatru igobuna diata mata jiti kuirana lakini rende samuruma sinjiro kuuna no harenga sigeta nya kubisa bisa rod andi mu biro gutira na abantu bagonya gukwana rende ruma siero meta ko batebo ngororoka ni no harenga bagonya ku korangi gegendrete andakake akagenda. Lakini nende munere Nyasaye na manyinga yo mwana umusini ni abete ka guita taringe kumuirare anya kumunchukana na arali anya kumuira ni yenda anya kuira na yenda kulendera yinja muikerete sachia mambi goze saa 3 nabo aitetwe bakakakwa yere bugona tokwa na iga no alase inkindu ya ucha. Pole sana ase amanganai. Kero kende umwana wega ngutara alenge ende search neighbor umwana ayikagira umuru ya mumerete. Umwana oyo abungu kobere jali njere ngo ngikegera umwana ni gasogete. Bono ntoko manga umuru agatete kurwa. Ose umwana asogete paro gakari tukachikomerana. Bono nturamanya byo bya samu pikirete.
Pole sana ngasiki okora. Inche singonyore kibarua iga no ngonya goita igo rende nyako basukiri banyagoki. Ninda nyorongi cha ngotorere. Ngi 10. Gati sukiri tio bana omba gorere karamu bachiri school. Inche kibarua ngo kora timbo asinde kasinde. Pole sana mugakase asayo kwa berko gwetera so far mwa twalire kugamba konde wensi mwa koreki na gose mwa chire mwa likire statements tinde statement je tora alike kiagera ka twajete lindiri tangani twaligete OP polisi yao twakorete nande tugaja tukagenda elitwiro mubiri mambia ento chiete CD karoka twaligete statement kiarengi kurwa unande bono itungio twikaransi ngani ikina tukuga ikiegere ikina tugusoa kugamba ikina ngukugamba iki muntu akwete muntu ina ro korete ukuro korete kebe kukura nyindi yaringi moyo arano twanga tange serikali akoreki etubwatisi tukambi mumuroye ikina andi mwana uri anyoreke nakia ande kandi familia yabo ya kosondo isokire batanga moite to montorong naro kundete yochire boka banyene mbanjira nitengu mumuroyo obere kubasumbua mono no gugugwa gakwete kuligana kibeka korete tindo chinga se mbaroche bobe ikiano mumurore ngo mube no ingina tari ngo muigwa ango te ingina mangana gete paka ntanyare ko kwana sa yo bosu agote ingina. Pole sana asa bantu bare nchinse mache mitandao bandi bakubulia story batanyi mahite banyimanyire kuri wasole maybe baraga nigo support nkega maybe nkyoraga ni bagokwanya buno muyiboli bo muche ono muna yibona nche ntondaga ni antu ba mintu yo bwata moyo bugwanja nke itontolense ono muna toraroje mwana mbira twanyarwa bakongu ono nambe sitoji kubara nankende abako gende school na tugukura yaro bana bajikobera bakabagende school akinde ngotanga bali bwata moyo bugwanja abakurugeri bara atwari elinde tonyorere chinguru tosukeri abana. Okay. Nobwate si miesa bantu baratema contributions cyo yorata go support nkeiga ngai mubwata asimo ibona ndire ngabona contribution abachiko ba channel uchasigete asa bantu barata go sire nkeiga namba nero namba nero namba nturu nirali okay enone muna be gutumeka ngochinde kole tumongina baadaye bono ngana rinde ora tebelio mwalio kulingana ngana iga asa bantu bakurigerete chinse chiga sibabategerete bono njengi ndatebe gakingate nchengo tanga bono ikiabire ano rende ngwa kanga mbia muna soko tuikangira ndu mwachire gutosira epango ya matanga mwabangire buno twikaransa bune family twakwanire goro matanga yo mwana oyo umuchango niro igora beri tukulia Sunday ya mambia ya betale sita le 3 ni gara letwe tale 6 na kwenugwa iyera beti matano akore tunakwenugwa litukelio erono mwana osirete isiko eke gusige kogenda uya asirete isiko albo no tuwe nganuru sana imikiagera tasireti mwabo senya gitari isiko arusiri ero mwana wo mutangi aro mwana no gatatu alright aba mwana ubara banene uyu magubadi na uyu binero magobati kuri jofiani okay pole sana asante yatonyore ngina nera tutebya kurugagu torenchireki abantu baitu ba online n'abandi bako tegera bara nyare bakonyinke asante sana yeah man nimeshukuru.